Nawaswas si tatan ti pamilin may papan iti panakaipawil ti public gathering ije ili ti Rosario La Union. Ngem numan pay kasa, naingat lata daytoy ang mabantayan. Babaan ti Executive Order No. 138 Series of 2021 ngayon paulog ni Rosario La Union Mayor Bellarmine Flores nan anaitan anapalubusan ti panakaisayangkat iti public gathering itinadakamat nga ili epektiboy tangaal daw. Ngem numan pay kasana ingat lata ang mabantayan nagiti may sayangkat a public gathering when uraan niya pay ng okasyon. May isa daytoy awagas tapno matipati panagnato ti kaso ti COVID-19 ije Rosario. Binilin ti alkalde anuman pay napalubusan ng ti public gathering ket rumbang lata a masurot ti 50% a capacity iti venue iti public gathering. Daytoy lang ti kapasidad wenno bilang digiti tao a dumaray a mapalubusan iti maysang okasyon tapno maliklikan ti transmission ti COVID-19. Malaksid pa iti daytoy karaman kari ti pamilin ti alkalde at ti organizer wenno host iti maysa a public gathering wenno okasyon ket masapol nga gaplikar iti permit manipot iti Office of the Municipal Mayor. Limang aldaw sakbay ti gathering wenno tinakaituding a maysayangkat nga okasyon. Daytoy ket tapno maadan ti oras para iti inspeksyon nga isayangkat mismo iti MDRMO iti venue. Naingat mo ti apela ti alkalde kari ti organizers can host iti public gathering wenno ti maysang okasyon a masurot ti minimum public health standards na ilawlawag asaanan ang kasapulan ti permit para iti religious gathering tinadakamat a pamilin ket para laang gamin kari ti okasyon nga adaan tinasurok 20 nga individual nga matendar iti maysang okasyon. May palagip nga Agosto 27 ket naipaulog ti Executive Order No. 112 babaan met lang kini Mayor Flores tapno temporaryo nga iparit pay lang ti public gathering iti Rosario. Gapoy tingumat nga to akaso ti COVID-19 sadyay. Napawaywayan pay daytoy a pamilin ingganay di September 10 ingana nawaswasan daytoy epektibo tatangal daw nga mabantayan latta ti kapasidad dagiti okasyon. Gapoy ti daytoy agtultuloy a panagnato ti kaso ti COVID-19 iti Rosario na minsan manen ngay mapila ti alkalde seknan ti panangsurot dagiti residente iti minimum public health standards. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo. Bombo!